Dhaggete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu angayirikufenna ingawi dibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretai Yesuusa amokkonne bayicho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredainonai ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni mootichu eltoe techo leekki roso haa'ne shinqoommo. Techo rosono haa're shiqoommohu ani Atikilti Isaayyaasi yamameemmo. Xaa yannara Wodiidi Kooriyi giddo Suwon yinanni katamira rosu aana noommo yaate. Maganu kaa'leenna addi addi roduuwi ledo tenne xiinxallo assinanni keeshshinoommo. Roore anga Paaster Beyyene Baraasihu ledo hattonnino Itophiyaho noo roduuwi ledo Ameerikaho noo roduuwi ledo tenne xiinxallo assanke qaangeemmo sa'u yannubbara. Mootichu fajjo ikkiro daggawo yannarano togoonni lame sase ikkine Maganu qaale togoo kaayyo xiinxallineemmota ammanneemmo. Techo xiinxallo kayinni ane ledo assineemmoha ikkawo yaate. Xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu baalantera balaxaonke gede baalunku coyinni ayirrinye adhe ninkerano atootesi aannonke gede qullaawa ayyaana koyinsayi huuccatto assi'neemmo huucci'no. Mootichankenna annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Tenne xiinxallonke xaa geeshsha kaa'lootto, irkisootto, roduuwaho ninkenkura atoote ikkitara kaa'loottonke daafo galaxxineemmohe. Techo xiinxallono addi aste maassi'rattora, ate ayirrinyi gotti gotti yaara, ninke oosokki Maarta gede lekkakki hundaanni ofolline ate bayiru rosiisaanchiwiinni ronsammora kaa'lattonkero huucci'neemmohe. Anino borojjichokki addi aste kaa'lie, macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati hasidhahe coyi aana baala leeltae kaa'lattora, irkisattora, massagattora huucci'neemmohe. Annankenna mootichanke gobbanke la''attora keeruyi atootuyi maassi'rattonkero huucci'neemmohe. Banxeemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa leekki rosinke birxichi yaannohu maatete mittimma giddo fooliishsho afi'ra yaanno birxicho afi'rino. Wo'ma woyite assineemmonte gede qummeessa sasu afiinni la'ne ka'ne xiinxallonke widira sunfeemmo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape. By God's grace, we are doing lesson 6 today in our quarterly study, Rest in Christ. Today's lesson 6 is entitled Finding Rest in Family Relationships. And the memory text for today comes from 2 Peter 3 17 and 18. I read from the New King James Version. You therefore, beloved, since you know this beforehand, beware lest you also fall from your own steadfastness, being led away with the error of the wicked, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and forever. Amen. Praise God, brothers and sisters. The study from Ethio Agape so far continues in Sidama language, but you are kindly encouraged to make similar study. If you listen Sidama with us till the end, or else in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya among Ethiopian language. English, and many other languages of the world. The same content is studied by brothers and sisters throughout the globe, and we would like to encourage you to join this global family. Some of the areas or the addresses where you can get the links of these studies we mentioned at the beginning and end of the study, or else you can simply Google giving it keywords like rest in Christ or finding rest in family relationships and whatsoever. God bless you. Have a wonderful time. ጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘላለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የእግዚአብሔርን ቃል በክርስቶስ ማረፍ በሚል የ3 ወር መሪ ርዕስ ስር እያጠናን እንዳለ ታስታውሳላችሁ። ጌታ ረድቶን እስካሁን 5 ተከታታይ ጥናቶችን አድርገናል። ዛሬ ደግሞ 6ኛውን ይዘን አብረን ጊዜ የምንወስድ ይሆናል። የ6ኛው ጥናታችን ርዕስ የሚለው በቤተሰባዊ ትስስር ውስጥ በቤተሰባዊ ግንኙነት ውስጥ እረፍት ማግኘት የሚል ነው። ለዛሬ የተሰጠን መግቢያ ጥቅስ ወይም መታሰቢያ ጥቅስ ያለው ሁለተኛ ጴጥሮስ 3 17 እና 18 ነው። የእግዚአብሔርን ቃል እንዲህ አነባለሁ። እንግዲህ እናንተ ወዳጆች ሆይ ይህን አስቀድማችሁ ስለምታውቁ በአመፀኞቹ ስህተት ተስባችሁ ከራሳችሁ ጽናት እንዳትወድቁ ተጠንቀቁ። ነገር ግን በጌታችንና በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ጸጋና ዕውቀት እደጉ። ለእርሱ አሁንም እስከ ዘላለምም ቀን ድረስ ክብር ይሁን፣ አሜን ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። የተወደዳችሁ ወገኖች ሲዳምኛ የምትችሉ ከሆነ እስከ መጨረሻ ይህንን ጥናት አብረን እንድናደርግ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እስካሁን በሲዳምኛ ቋንቋ ስለሆነ ከኢትዮ አጋፔ ይህ ጥናት እየተካሄደ ያለው፣ ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች እንዲሁም በእንግሊዝኛና ሌሎች በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ተመሳሳይ ይዘት በዓለም ዙሪያ በአንድ ላይ ስለሚጠና በአንድ ሳምንት ውስጥ ስለሚጠና እናንተም የዚህ ቤተሰብ አካል እንድትሆኑ በምትችሉት ቋንቋ አብራችሁ በማጥናት በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። የት ይህንን ጥናት እናገኝ ለምትሉ ደግሞ መግቢያና መውጫ ላይ በዚህ ቪዲዮ ማለት ነው አንዳንድ አድራሻዎችን ጠቆም አድርገናል። ነገር ግን ማህበራዊ ሚዲያ ላይ እንዲሁም ኢንተርኔት ላይ ብትፈልጉ በእነዚህ ስሞች ብዙ ነገር ታገኛላችሁ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። መልካም የበረከት ጊዜ። Baxantino roduuwa mootichu fajjoyi techo birxittonke la'neemmo qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Sidaamu afiinni layinki Pheexiroosi sase tonaa lamalanna tonaa sittete aana noo Maganu qaali togo yawo. Jaalla'ya, ki'ne kayinni konne coye balaxxine affinoonni daafira shittootu soronni goshooshantine mudho'newiinni ubbinannikki gede qorophe. Roorenka Mootichinkenna Gatisaanchinke Yesuusi Kiristoosi eltonninna egennonni lophe. Isira xaano hegererano ayirrinyu ikkosi. Amee'ni. Maganu maassameho ikko baxantino roduuwa techo xiinxallonke sunfeemmo yaate. Techo xiinxallonke sunfeemmo woyite Yooseefi daafiraati illachinshe la'neemmohuna Yooseefi Yaaqoobi beetti daafira addi addi dhagge xaa geeshsha macciishshinoommo. Mitu faarsote, mitu qaale kullayi woyite xiinxallinummokki digantoommona hakko roso addi assine la'neemmo yaate techo. Yooseefi ammanate maate hanqafo giddoyi ilamino. Kayinnilla hatti maate co'itte ikkatewiinni faffiyote. Annisi qae, ahaahisi qae, roduuwisi hee'reyo lopheyo mini Ammanate bareedda minella ikkona co'icha mine kayi ikkinokkita la'neemmo. Xiinxallonke xa'mo mite wortawo. Isi co'itte maate yinanniti noo ikka yitanno. Jawa xa'mooti. Ki'ne ee yitinayihoro dee'ni yitinayihoro diafoommo. Maganu galatamona Maganu daafira maatesiwiinni rosiyori baalu ayirritawonna faffote yannara taalo muro mudhawo gede kaa'lisi kaa'litusi. Baxantino roduuwa, duuchu manni addi addi yannara addi addi garinni fonqolame uwanna la'nanni. Mito qarru fonqole tugawo, mito faffo fonqolte tuggawo, addi addi coyinni anfoommo manni, mite ikke ledo lophinoommo manni, mite ikke ledo soqqammoommo Maganoho manni addi addi daninni uwanna la'neemmo. Yooseefi kayinni kawaannino ka'aannino fonqolu doyissiyosina qaaqqimmasi Maganu mine amasi annisi mine rosiyo coyi Maganu egenno heeshshosi wo'ma isi ledo suffanna la'neemmo yaate. Isi ragiweelo lophi, annisi mito raga dancha diassino, woloota roorse iso baxasi. Techono maatete giddo hattoori hee'raha ikkiro, oosote giddoyi mittonna mitto balaxisiinsaha ikkiro qarra kalaqawo yaate. Yooseefi ragiweelo lophi, gama bado tugami, diime balera sholli, borojjicho ikke hirami, tenneno ayirri, addinta lowo mootoonshe afi'ri, su'ma bai, meyaata giddeesse ledosi goxawo gede goxxawo gede assiyo yineenna assiyo ikkiri su'ma bai. Heeshshosi coobbate soorramay wo'mitinote. Woyite gotti, tenne heeshshi, tenne gotti, tenne heeshshi. Hattoo doyichoy wo'mitinote Yooseefi heeshsho. Ikkollana coobba ikkitu gari isi gumulo dana dimortino. Baxantino roduuwa, techo mitu mitu manni ane coyi togo ikkinohuwe ewelii kainohunniiti yawo. Ewelichoyi kainohunniiti. Hakkulla hakkawaro hatto ikka hoogoommero ani ko bayicho noommo yaanno manni dishiimaho. Yooseefi hatto yaara hasi'riro duuchu korkaati noosi. Ane roduuwa'yaati togo assitinoeri, ane Phoxifaari galteeti togo assitinoeti, ane Ewelinna hattoo coyeeti togo assinoehu yaara dandaanno. Kayi coyi mamaanni no? Dawo mamaanni? Yooseefi gumulo isi aana dayino coyi murara didandiino. Kayinni Yooseefi umisi umisi muro hattee assitu. Yooseefi gumulo aana bayira base afidhinoti di isi aana daggu coobbaatina Yooseefi giddosi noo muro ikkitinota la'neemmo. Mamoote mama ikki? Hanni tenne sunfe la'no. Onte birxichu gedeeri woyim shiimamaaddu birxichi noonkena maatekki co'itte ikkitino ikki yannara yaanno. Buko fiite hanafatto woyite woyim hanafatta woyite ati ayeno ikkootto ikki woyite mimmitu ledo noo'ne xaadi qarru aana uwaa woyite haaro qarrubba xaaddao'ne woyite yaa hanni mitto ledoyi xiinxallinanni sunfeemmo yaate. Maate co'o ikki yannara Kalaqamu maxaafa sajjiina lamalanna lame la'neemmo woyite togo yawo. Tini Yaiqoobi dhaggeeti. Yooseefi tonaa lamalu dirihu hee're roduuwisi ledo saada allaalaonka. Wedellichuno Yooseefi yaate Baalanna Zalafa annisi adhino meenti ooso ledo hee'ri. Yaiqoobira Laaba yinanni manchi lame oososi galte asse uyinosita anfoommo, Liyanna Raaheeli. Kuri meentisino insa borojje ikkinore, insa soqqamaano ikkinore mitte Baala mitte Zelefa yinannire Yaiqoobira galte ikkanno gede uyinosita la'neemmona shoole meenti ledo minaanna ikke hee'rino manchooti Yaiqoobi. Yooseefi kuri ooso ledo lophino woyim hee'rino yaanno. Yooseefino insa assitino bunshe annisiwa abbe kuli. Saada allaaltaa woyite hakko assitinore addi addire taalo ikkinokki coye isino amaalinsakki digatino, isino agurreinsakki digatinona kayi insa ati ma afootto qaaqqu yitayi woyite isono miiccayi assitaworicho abbe annaho kulinota Maganu qaali kulanke. Yooseefi ayiddi mereero gibbo duucha ilamara batidhe leeltanno. Ahaahisi Abirahaami yannara Saaranna Aggaari mereero gibbo no. Kowiicho leellaa'nero diafoommo. Aggaari Saaraati wona ate ledo ise ledo goxite Abirahaami sokkuhuna qaaqqo iltuta Aggaari tini hige lawishshaho misilete Abirahaami qaaqqosi la''aa woyite Aggaari keere yaanno woyite Saara hagiidhitino ikkita la'neemmo. Hakkiinni kae gibbo ka'u. Yisaaqi Eesawu, Ribqano Yaiqoobi roorsite baxxu. Kuni Yaiqoobi ikkikki digatawo, amasira hakko ise qishidhaawa daye afire kaa'layi ise roore shiqinota la'neemmo. Ku'u kayinni ugaaxaancho ikke addi addiwa harayi afire shee abbaaha intaye sagalla yaate ikkinota la'neemmo. Annahono roore isi shiqinota la'neemmo. Baxantino roduuwa mini giddo ooso taashshine la''a hoongummoro ewelo roore baxeemma ewelo roore baxeemmo yinummoro iso afuunnino yinummokkinni hattooricho leellinsheemmoha ikkiro lowo qarri kalaqamaata la'neemmo. Yaiqoobi lame roduuwa minaamubba asse adhino. Insano heeshshosi wo'ma mimmitoho diina ikkite heedhu. Baxantino roduuwa, Yooseefi roduuwi daafira lainohunni Roobeeli buddeenu amasi ledo goxi, annisi Yaiqoobi adhinote ledo. Yihuduno beettisi beetto ledo goxi yawo. Lowo geya mararsaa coyeeti. Simiooninna Leewi mitto qacha marte hakko noo manna baala shitu. Ikkollana kowiicho la'nammora dandiineemmohu baxantino roduuwa Yooseefi togoo qarri togoo bunshe noo qae giddooti ilame lophinohu. Halaaleho ko manni ammanate bareeddaati. Miteekke badheegge daggino dirransa giddo Maganu widira roore woyye shiqino yine ammannammora dandiineemmo. Kayinnilla Yooseefi lophaa woyite konne baala la''ayti lophinohu. Miteekke ani ma assoyya yaara dandaa ikka? Ani la''ay lophoommohu annuwi'ya mereero akaakka'yayi kayise roduuwi'yayi kayise togoori batinyege ikkanna laoommo. Anino hattee harunsummoro mama ikka yaara dandawo. Kayinnilla Maganoho galatu iillo Yooseefi hatto diino. Mayyiiyya? Anenni bunshe uurra hasiissasi yii. Anenni cubbu uurra hasiissasi yii. Baxantino roduuwa, techo anenni mama ikka? Maganu qaali ilamate daafira kalaqamu maxaafi giddo borreessay eweli ewelo ili eweli ewelo ili yaanni kalaqamu maxaafa ontete aana eweli ilami woyite yawo maalalsiisaa coyeeti. Maganu su'minni woshshama hanafantu yaanni sufaana ani lowo geya hagiidhoommo. Eweli ilama ewelite baattora daa Maganu su'mi woshshama hanafanta assinota la'neemmona. Techo ani mitto katama marummoro woy mitte beetekiristiyaane Maganu mine eummoro anenni mayi hanafamawo yitaawoti lowo xa'mo ikkitara hasiissanno. Miteekke anenni eweli dayi qarru dayi yaate yina ikka? Woy kayi ewelitte daggu ise dagguro ma faayyaho. Ise dagguro huuccatto hanafantawo. Ise dagguro haaro kwayere hanafantawo. Ise dagguro togoori danchuri hanafamawo yaamammeemmo manna ikkinammora hasiisawo yaate. Yooseefi ani konne coye soorreemmo Magani'ya wolqayi yee mudhino mancho ikkinota la'neemmo. Ikkollana Abirahaami, Yisaaqinna Yaiqoobi ammanate bareeddaati. Ibiraawuyaane Ibiraawootu maxaafa tonaa mitete aana su'mansa anfeemmona maatete hajubbansa ledo sharrantanni heedhe ammana, baxillunna Maganu aana irki'rate daafira rossu yawo. Baxantino roduuwa woleno kowiicho kayinsammora dandiineemmoti miteekke mitu mitu manni Maganu mine massagaancho ikkino daafo cimeessa amuwu soqqansho massagaancho ikkitino daafo minese baaluri danchaho isi ooso giddo baaluri bu'laho yinammora dandiineemmo. Kayinnilla ammanate bareedda Abiraami uunni kayisse xaa geeshsha hee'noommori giddo maatenke giddo minaanninke minaamanke ledo oosonke ledo annuwanke ledo addi addi sharro addi addi ayyaanaamimmate lophate gurku yaannorichi ledo sharramma hee'neemmo hee'noommona hexxo mudhineemmokki gedeeti kuni rosiisaankehu. Mitu mitu manni Abirahaami yinanni woyite ammanasi calla wodanchara dandawo. Anilla mayi Abirahaami ikko. Mito mito woyite isi adhamaa manna maassi'nanni woyite Abirahaaminna Saara mine ikko'ne yinannina. Abirahaaminna Saara mini danchanku Maganu maassi'rino mineeti, hexxote ooso ilantino mineeti. Kayinnilla lowo qarri giddo saino mine ikkinotano huwata hasiissannonketa la'neemmo yaate. Yooseefi Maganisi widira qa'me isinni danchuri hanafaminota la'neemmo yaate. Cunfe la'neemmohu buko fiite hanafatto woyite yawo. Marrote maxaafa shoolenna lemiina honsete aana togo yawo. Hakkiinni kayinni Magano mootichakki hasi'ratto, wo'mu wodanikkinna wo'ma nafsekki hasi'rittosiro afi'rattosi. Maganoho galatu iillo. Yooseefi Yaiqoobira baxawo beettosiiti. Shiima yanna gedensaanni roduuwisi lowo geeshsha gibbinosi daafo reyara hasidhusi. Tonaa lamalu diri beetti hee'reenna roduuwisi borojjimma hirtusi. Gibitse ha'ray hee'reenna ayiddisi dunkaanna ajja ajjayi leeltusi. Mitiri xeerti'nanni xeerti'nanni ha'nanni woyite jawunku ajayi ajayi ha'ra. Ko beettira hirame anga lekka usurame ha'ray hee'reenna badhe hige la'a woyite miteekke annisi dunkaani ayiddisi qae ajayi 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 gumulote no illesinni leeltaa ikkire ikkitinota la'neemmo. Ikkollana maatesiwiinni Magano ammanate daafira afi'rino roso qaagi. Magano galati. Baxantino roduuwa teyo mitu mitu manni qarru iillasi woyite Maganu aana morkara dandawo. Maganu tenne mayira dihoolinoe? Maganu kuni coyi togo ikkaa woyite mama no? Yaannano macciishshinayihu no mitu mitu manni. Yooseefi hatto yaara dandawo. Maganu roduuwi'ya togo assitaa woyite mayira dihoolinoe? Maganu konne coye hiisse digalchino? Yaara dandaanno. Isi kayinni eenni konni qarri giddono e''e eenni hexxo Maganu uyinosita ajuujasino qaagay kayinnilla coyi angay fulinoha lawaa woyite Maganisi ledo qa'mate mitto ikkate Maganosi wo'mu wodanisi magansi'rate mudhinoha ikkinota la'neemmo yaate. Magano wo'munni wo'ma ammanatenna isi fajjo assate mudhi. Hattee yannanni kayise hatti mudha heeshshosi giddo baala suffe daggu mudha baala massaggu. Baxantino roduuwa mite mite mudha shiimu yabbaawitino. Tewo hurbaate'ya konnericho itonso ko'oericho ito yitaati hatti jawa ikka jawa mudha ikka hoggara dandiitanno. Konneno itummoro ko'eno itummoro sagale sagalentilla yinammorano dandiineemmo. Kayinnilla Yooseefi gede mite mite bayira mudhano. Ani heeshsho'ya hee'reemmohu Magani'ya ledooti. Ani Magano'ya coyi gurano higo qiniiteno higo wo'mu wodani'ya ammaneemmosi. Isiwa calla hee'reemmo yitaa mudha tini woloota mudhubba baala woloota heeshshote aana daggawore baala massaggawo mudha ikkitinota decision ikkitinota la'neemmo yaate. Mine Maganu daafira ronsoommo ikkara dandawo. Mine Maganu daafira ronsoommo ikkara dandawo. Iso ammananna isira ammanama kayinni meessaneene muro xa'mitawo yawo. Baxantino roduuwa, ama, annu, bayiruuddu, Maganu mini soqqamaano Maganu daafira rosiissankera, faarso rosiissankera, qaale kultankera dandiitawo. Hatti baala kaa'litawote faayyate. Kayinnilla annu annunku togo Yooseefi gede umisi muro umisi mudhaha ikkinota la'neemmo. Xiinxallonke borro giddo mitte maalalsiissanno hedo no togo yitawo. Maganu oosolla noosina yaa oosote ooso dinosi yiinori leellino'ne. Yooseefi Maganu ledo noosi mittimma umisi muroyi umisi doorshi xintantinote ikkiina diYaaqoobi beetto ikkino daafo annisi Magano magansi'raha ikkino daafo dagginote yaate. Baxantino roduuwa mitu mitu manni anni'ya qeesichaho, ama'ya togo meentu soqqanshora bayira jawaatate yee insa ammana ku'la baxaahu no. Faayyaho ammanate mini manna ikka. Kayinnilla Maganu anna annanke beettosi assi'rara hasi'ranno. Maganu anera anna'yaati yinummoro ikkina anni'ya annaati yine Magano ahaaho assi'ra didandiinanni yaate. Hakko daafo Yooseefi gede aye coyi giddo Ingilizete afiinni starting from the scratch Amaaru afiinnino አቧራ ጠርጎ መጀመር mittu nooikki base ka'a yaate Sidaamu afiinnino buko fiine ka'a yaate. Yooseefi ha'rino basera beetekiristiyaane diagartinosi, fiixu diagarinosi, isi afoo coyi'raahu nafu dino. Ikkollana kayi isi haa yee aa yee buko fee ammanate heeshsho xintinota hatteenni jawaatinota la'neemmo. Maganu maassaminoha ikko. Dunfe la'neemmohu ati ayino ikkootto ikki yannara baxantino roduuwa miteekke ayiddinke mereero hee'nayi amaanninke mine hee'nayi ane faayya ane worba yinanna lophinoommo ikkara dandawo. Gura la'nummoro fiixankeeti, qiniite la'nummoro jaalankeeti. Heeshsho faayya ikkitara dandiitanno. Kayinnilla Yooseefi la'e. Gibitse ha'ri gedensaanni Yooseefi ayeti? Mitto borojjichooti. Shiimu birri hirre abbinohu. Banxiro gannara, banxiro shinara dandiinannihu. Ayeno ikkiyo ikki manchooti yinammora dandiineemmo. Woyite woyite ninkeno umonke hattoo basera afi'nammora dandiineemmo. Manni gobbara ha'ne woyi coobba addi addi daninni agarroommokki garinni doogote fulteenna ewelo yaamammoommo manni ewelumma hoongammora dandiineemmo. Hani kalaqama sajjina lamalanna sajjina lee la'no. Qolteno Midiyaamootu Gibitsete Phoxifaarira Feriooni mini mootoolli giddo mittonna Feriooni agaraano murrichira hirtusi ya Yooseefi. Yooseefi konni ka'a baxamino beetto diikkino. Isi yaa ayeno diikkino. Ewelo yinoyikki borojjichooti. Umosi la''awo gari mitte hige dirre hiiqqaqqamara dandaanno. Umonke la'neemmo gari, uminkera uyineemmo base Yooseefiti hakkiinni daye kowiicho uwa woyite ani konni gedensaanni horo dinooeho, waaga afi'roommokki manchooti yee umosi woshshara dandaanno. Yooseefi umosi la''anno gari diwolootu yitusi garinniitina Maganu albaanni noosi horo garinniiti. Magano galati. Baxantino roduuwa, woyite mitu mitu manni ati horo afi'rootto ikkiho, ati horo afi'rootta ikkite yaankera dandaanno. Hattee macciishshine ninkeno eenni ani horo noo ikkiho yinammora dandiineemmo umonke. Kayinnilla Maganu mittono ati horo afi'rootto ikkihu, ati waaga afi'rootta ikkiti yee woshsheno hedeno diegennino. Yooseefi coobba baala tunsite heedheenna ani Maganu albaanni nooe base maati yee hedinota la'neemmo. Maganu baxamoottoho yiiro mannu giwisattohu yiinkero mayi xiwinke? Maganu ati aneho yiinkero mannu aneha diikkootto yiiro mayi xiwinke? Yooseefi Maganu yiinota macciishshinota la'neemmo. Maganu ninke hiittoo la''awo? Maganu ninke mitto mittonka eltote buurantino manatsirenni la''anke illete wodhinayiti dino. Hakko daafo ninke la''a woyite dixurrenke la''awo, dihoongenke la''awo, di addi addi cubbi giddo e'wanke la''ana eltosi la''awota la'neemmo. Yesuusi giddoonni qoleeti ninke la''aahu. Hakko daafo balaxe la''aahu ayeti? Yesuusaati. Balaxe la''aahu ayeti? Maganu ninkera noonke baxillesiiti, eltosiiti. Xa ninke la''aanke woyite hegerera isi ledo hee'neemmo garinni la''aanke. Ninke ninkenee la'neemmo woy ninke manna la'neemmo woy mannu ninke la''awo laooshshi babbaxxara dandawo. Bero gatisi loosi'ra mancho ewelo galitto keere yee sa''aahu hakku manchi duroo'miro woxe afi'riro mannu keere nafu jawaachishawo. Dibero gede keere galitto yee disa''awo. Agariitto teeshsho faayyate ooso saada keereho yitaata lede sa''awo. Hakko manchi xa dijjiro callana woy mootoonshe afi'rirona lawishshu geera Sidaamu qoqqowi murricha ikkiyo yinirona hakkoye mancho keere xa'me nafu aguraaha dilawaae. Hakko manchi daafira hasaawe ashuu yaannoha dilawaae. Mayira? Hakko manchi deerri gotti yinoyya lophiyoyya? Maganu ninke dihatto afi'nummorinni ofollinummo barciminni ronsummo rosinni heeshshinna gotti assayi la''aankeha dikkino. Hegerera gordoho hee'neemmo woyite la''aanke garinniiti tewo qarru giddono umbete giddono hee'nena la''aankehu. Maganu maassaminoha ikko. Hatto ikkiro kayinni ninkeno ninkeneni la'neemmo laooshshi, ninkeno woloota roduuwanke la'neemmo laooshshi baxxara dandawo yaate. Maganu ayirriseyoha minsheemmo ikkiro, Maganu baxeyoha gimbeemmo ikkiro, woleno ikko umonke so'na hee'noommo yaate. Hakko daafo baxantino roduuwa, te baatto aana ati ayino ikkootto ikki, anino anino ayino ikkoommo ikki basera ofollammowa dandiineemmo. Aye woyiteno kayinni Maganu albaanni ayino ikkinoommo ikki manna ikkinammora dandiineemmo ikkita Maganu albaanni wo'manka woyite ayirrinoommore Maganu baxaankere ikkinoommota huwantammo hasiissawo yaate. Isayaasi shoyilliina sasetenna mittete aana Maganu qaali togo yawo, waajjitooti, gatiseemmohena, su'mikkiino woshshoommohe, ati aneho. Haleluya. Baxantino roduuwa, mittu jawu manchi, mittu egennamino manchi su'minke woshshe keere yinkero mannu noowa lowo geya wodaninke iibbawo. Eweliwe keere yiie, eweliwe woshshe xa'mie yineemmo. Maganinke kayi mayyaanno? Ani su'mikki woshshoommohe. Di ewelo''oo yeeti woshshaankehu. Di tenne gobba manni yeeti, di tenne beetekiristaane eaare yeeti Maganu ninke egenniyonkehu. Annannanke su'minke woshshaankeho, su'misi maassamo. Yohaannisi aana noo soqqamaanchu togo yee borreessino. Maganu ooso yaamamme woshshammammora Maganu hiittoo baxille leellishonkero la'e, halaalinta maalalsiisaaho. Cunfe la'neemmohu mimmitu ledo noo'ne xaadi arru aana uwa woyite Yooseefi Phoxifaari galtera yinota Kalaqamu maxaafa sajjiina honsenna honsete aana la'neemmo. Togo yii, Konne mine ane roorrohu dino, anewa sayise uyinoikkirino dino. Minu mootichi Phoxifaari yaate. Ate agurranna galtesi ikkootta daafo. Hiisse togoo bayira battenna Maganu aana noo cubbo loosoyya? Maganu Yooseefi maassi'reennasi Phoxifaari albaanni ayirrinye afi'ri. Grace, Moges. Shiima yanna gedensaanni mootichisi jajji baalu aana sooreessa ikki. Baaluri sumuu yee ha'ri. Kayinni Yooseefinna biirisi galte mereero kibbo kalaqantu. Kibbi yaa daggu. Hasidhure baala afi'ra rossino Phoxifaari galte xa Yooseefi hasidhu. Yooseefi Yooseefi hasattose wonsha hoogiro bayiru qarri giddo e'araati. Mitte xa'mo dino. Heeshshosi giddo rosino Qullaawu Maxaafi seerubba wonshino Yooseefi heeshshosi giddo. Baalanka baxilluyinna shaqqilluyi shiqishirono Maganu kayi Maganu kayi baalunkuyi balaxaaho. Mitto manna hagiirsiisate Maganu hajajo giddo mitte hiiqqa hasiissawosiro hatti Yooseef horonta diassawote yawo. Dhagge rooru manni anfoommoha lawaan'e Phoxifaari galte Yooseefi amo ane ledo gonxona yitu, amo ane ledo hagiidhinona yitu. Yooseef kayinni kuni horonta ikkawokkireeti. Umi coye minaannikki ane ammaninoe. Baalankare anga'yara sayise uyino. Itaa buddeena agurranna wolu afeeworichi nafu dino. Me''e saa qalteyo, me''e gootaara gide afi'roommo yaannoha mittore afeewori dino. Yooseefira baalare uyino daafo. Togo ammanamoommo manchi hakkuyinnino roore Maganu annu albaanni hiitto tenne asseemmo yee ise ledo gimbiinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, ninke techo hiittooreeti? Mittu rodii roduu hassaabu tenne soqqansho giddono ledo Qaale xiinxalline egeninoommo umi widoonnina mitte gee qaale rosiisay togo yii. Manna huntaoti roore anga sase coyi noo yii. Amaaru afiinni hattee sase mitteenni woray ziget yii. Ziget yinannihu siwiilu bulaasaa woyite woyim siwiilu ba'aa woyiteeti. Ziget yaa isi roduu hasaawu worino garinni zimuut genzeb ti'ibiit soorra woxenna boo'na yaateetina duuchu manni tenne woshshaado giddoyi sa''a hooganna la'neemmo. Yooseefi hakku iso wedellichimmasi tonaa lamalu diri hee're hiraminota anfoommo. Xa kayi mitekke tonaa sette, lemuu, lemiina onte ikkasira dandawo, dirosi dikulloyinke. Konni diri beetto hakku iso minu ama amo ane ledo hagiidhinona yitaasi woyite horonta diikkaakki coyeeti yii. Tenne yaanno woyite mancho tini assitasira dandiitaawore hawe diikkino. Shiishiishshasira nafu dandiitaata afa hee're Maganu albaanni kayi ikkaakkire assammonte heeshsho'ya aana mudhoommo yiinoseta la'neemmo. Tewo ninkeno hattoo ammanaano Yesuusira ikkinammora hasiisawota qaalu rosiisaanke yaate. Sunfe hanni la'no. Haaru qarrubba xaaddaohe woyite kalaqama sajjiina honsenna lemiina lamente aana togo yawo. Usuru mini agaraanchi hakko usurantiyore baala Yooseefira sayise uyi. Hakko ikkawori baaluno Yooseefi yiinore callaati yawo. Phoxifaari Yooseefi shaara dandaawonka, kayinnilla usura doori yawo. Galtesi togo ani togo assaera ane ledo goxara giddete daye hee'reenna raareenna uddi'rinore nafu anga'ya hune xooqi yite minaannisera wi'litanni kultu. Tenne yannara Phoxifaari hanqi. Wodani hanqinohunna goowi ale hanqinohu kayi ki'neno heddinara dandiitinanni. Wodanisi hanqoommero halaalinta Yooseefi tenne assino yee ammanoommero Yooseefi shiishishikki digatanno. Mite ikke galtesi kapho diammanino. Tini ballo cancitayella noona yiikki digatino. Hakkono Yooseefi usursiisinosiwa Magano amma'ni. Noosi xaadu xaadi baalu giddono Maganu hedo loosu aana hosiisi. Shiima yanna giddo usurantinori baalu isi qorowo hunda ikkitu. Usuru mini murrichi baalawe sayise uyisi. Hakko daafo Yooseefi dimitto usuranyaatina usuranyu baalu murricha ikkinota la'neemmo. Usuru mine mannu ledo noo xaadi diwo'ma woyite sumuu yiinoho. Hakka marrawo manni eenni mitu mitu manni kaphu kissei kaphu tajei eara dandaanno. Mitu mitu kayinni halaalinta hunote einohuno dihoogawo. Busha akata afi'rinohu manna xona manna gana baxaahuno dihoogawo. Kaphaahuno dihoogawo. Hattoo baserano ikkiro Yooseefi Maganisi ayirrinye Maganisi elto adhe mare base baalate atoote ikkinohanna coye baala danchummate widira qole soorrinoha ikkinota la'neemmo. Yooseefi kayinni baalanko qorowo adhe diinsa aana mootichaho ani xa massagaancho ikkoommo'ne yee kaiha ganayi xonayi dihattooti. Baalanko qorowo adhi, baalanka jawaachishi, baalanka xa'mi, baalanka kaa'li. Usurantinori giddo lamu alba bireere ikkitino ikkita huwati. Mare kae agari albi'ne mayiraati togo ikkinohu? Maati ki'ne yaadisiiseyo'nehu yee xa'miyonsata qaalu kulaanke. Baxantino roduuwa, Yooseefi di mitto jawu masirabeeta woyim loosu mine mareeti mayira yaaddino yee xa'mino. Usuru giddo noo lame mannaati mayira yaaddino yaanno. Kowiinni ma ronseemmo? Maganu manchi Yooseefi mereeronsa noo daafo hakko usuru mini usuru mine ikka agureyo yaate. Hagiirru mine mannu alba kolossi yaanno ikki mine ikkeyo yaate. Lamu kayi alba kolishshidheenna ma ikkitino yee xa'minonsata la'neemmo. Feriooniwa sagale sayisahunna agaawore aannohu. Yooseefino haaqee haaqiidhinota kultusi, haaqeensano tirinsa. Mittu sutamaaha, layinkihuno galagale loosisiwa hakko iso ayirrinye lendeennasi Feriooniwa maraaha ikkinota kulinsa. Yooseefino agatto sayisaaha ballo kaa'lie yee huucci'ri. Ga'a nugusuyiwa Feriooniwa eakki digattawo haaqekki hattee kultawona, kayi hakka marittoro ane qaagie. Kowiicho hiitto ikke ki'nera soqqamummoro, hiitto ikke baxummo'nero, hiittoo dancha rodoo ikkummo'nero qaagi. Kawano eoommohu kaphu taje ikkinotanna kowiicho usursiisaeri mitturino ikkita Ferioonira kulte ballo tirsiisie yee huucci'rinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, kayi hakko manchi Yooseefi hawisi yawo. Lowo geya huluullisawo dadillisaa coyeti. Kayi hawalle hawisi. Mayira? Maganisi qaagaasi barri dino. Baxantino roduuwa, mitu mitu manni mitu mitu manni daafira coyi'raa woyite macca te ayirraa coyi ewelichowe yaanni coyi'raa mitu manni aneeti uullayi kayisoommosehu ewelichiwe ani togo assa hogoommosiro kawoote hangaadhayi doogote goxeoho ikkina dianeeti rosu mine eesse heeshshosi soorrummohu yaanno manna macciishshinanna la'neemmo. Mite ikke yee hedeemmo anino. Yooseefi hakko manchi kuleenna Feriooni tiroommesiro heeshshosi baala hakko manchi borojjicho ikke gatikki digatawo. Kayinnilla Maganisi yanna daggu. Feriooni umisi hasi're Yooseefi afi'rino yanna daggu. Magano galatu iillo. Ninke bayira sharro mereero hee'neemmo. Sheexaanu Maganunna ledonke noori mereero noonke xaado diigara jawaate loosanno. Baxantino roduuwa, gibbo kalaqantaa woyite, mannu mannu ledo sumuu yaa hoogaa woyite maala'linammora dandiineemmo. Agar ewelichinna ewelichi, agar ewelittenna ewelichi, ewelittenna ewelitte hiitto ikke dimimmito laaxaamannaati. Xa hiitto mimmitu ledo togo ikke giwami yinammora dandiineemmo. Kayinnilla gibbo wixate daafura ikki diini noonketa hambammora dihasiisanno. Wolootu ledo noonke xaadi giddo qarru kalaqamaa woyite roore Maganinkewa hinge qa'mi'nammora hasiisanno. Yooseefi hatti Feriooni galte Phoxifaari galte qarra kalaqqusita Maganu ane me''etey hunaae, me''etey fonqolameemmo, konni ka'a isi Magano diegennoommo yaara dandaanno. Isi kayinni coyi suwosi, coyi giwosi, qarru kalaqamo faffo daggo Maganisi widira hige xaaxamaha ikkinota la'neemmo. Maganu togoo ammananna togoo heeshsho baalanka maassi'ronke. Baxantino roduuwa, gumulote tenne hedo The Adventist Home yinanni maxaafi rodoo Ellen G. White borreessitinota la'neemmo. Togo yitawo, Baxilluyi mararrotenna shooshanqete biifino mini sokkaano towaata baxxawonna Maganuno ayirrawo baseeti yawo. Ninke mini hattooha ikkawo gede dihalchineemmo? Qaaqqimmatenna wedellimmate yannara qorophine agarroyi ammanate mini gumi woyim influence baattote aana noo battewiinni buuxantino wonqooti. Teyo duuchu manni albillicho la'a woyte baatto ikkitayi bushshayi dagginota la'a woyte agari ooso'ya tenne yannaraati ilummohu togoo baseraati heedhaahu xa konni ka'a ooso'ya yaanno. Ee lowo geya waajjishaari noona kayinnilla qaaqqimmate wedellimmate Magano afatenna qaalesi rosate minamino mini albillitte daanno qarrira baalaho batte tenne baatto aana nootera baalaho buuxantino wonqooti. Hattee baala hoolaha ikkinota la'neemmo. Hattoo qae diilallo giddo ooso baattote amanna annansa hattono gordu annansa baxa rossanno yawo. Yooseefi la'neemmo hattooti. Qaaqqimmate giddosi wixamino wixi guma laalanna la'neemmo. Baxantino roduuwa ninkeno heeshshonke wo'ma guraannino qiniiteennino ayeerichi dayiro Maganu widira qole shiqishaankeha ikkina Maganinke hoolaankeha ikkaakki gede Maganu kaa'lonke. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara roso lamala haa'ne shinqeemmo. Roso lamalu birxichi yaannohu fooliishsho mimmitu ledo xaadonna hurre yaannoho. Maganu maassi'ro'ne techo roso gumulate baalunku Magano galanto. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami assoottonkeri kiirre tunqayiha dikkino su'mikki maassamo. Mootichankenna annanke Yooseefi gedee oosokki ikkinammoro aye qarri kawaannino ka'annino dayenna hembeelammeemmokkire ate ledo wo'ma woyite qa'mi'neemmore ikkinammora kaa'linke. Banxeemmohe, galaxxineemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maganu maassiro'ne, Maganu gobbanke maassiro, daggawo lamalara xaandammo geeshsha, daggawo lamalara xaandammo geeshsha, Maganu elto batidho'ne, maassamme.